utubaalee kufriidhaa afran irraa siyaafa geessu irraa naafa geessu qaama qalbiin dhaggeeffadhu daawwadhu hiriyoota keetii sheer godhi khayrii hunda rabbi sheer siyaa godhu tafagaatte siyaa dhiyeessu tajabaatte rabbi siif haa laaffisu yaadaa muraada kee rabbi siif haa guutu kaayyoo ta'e rabbi galmaan siif haa ga'u hanqadumaa daawwadhu sheeris godhi utubaaleen kufriidhaa afuri jenne salamtaa sinirraanfanne assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu utubaaleen kufriidhaa afran tokkoffaan boona ka ibnul qayyim dubbate ibnul qayyim rahimahullah imaam ibnul qayyim tokkoffaan boona namni boona qabu haqa jalan deemu namni boona qabu haqa hin fudhatu haqa jalan deemu maaliif boonni karaa halaakaa isa geessa diin haqaa laalee hin fudhatu dhugaa jala hin deemu aqiidaa tanaa sirri yoo jedhaniis hin fudhatu tarra jiru san malee jechuudha boonni inni boonu kuni wanni boonni isaa kun eessa isa geessa ilma namaa akkam nama godha namni boonu haqa jala deemuu si dhoorka haqa qeebaluu si dhoorka si galtee ajaja rabbii fudhachuu si dhoorka ibliis laanatullah alayhi ibliis kun abbaan shayxaanotaa yookaan ajajaan shayxaanotaa kun rabbi irraa najaa nu haa baasu si galtee rabbitti irraa maganfannaa inni kuni ka dur khayrii dalagaa ture malaayikaa wajjiin ibaadaa godhaa ture malaayikoota alayhi salaami wajjii ture aadam abbaa keenyaaf sujuudi jechuu irratti hanqanumaaf jecha boonee maal dalage rahmata rabbii irraa darbame aadamii sujuuduu dide maaliif ana khayrun minuudha tatti mul'atte anaatu aadam irra caalaa meelaal boonni bakka nama geessu si galtee anaatu aadam irra caalaa خلقتني من نار بالدرانا أمتي سدرا اسمو بردو درا أمتي أنا ترجع لجتشودان آدم السجود دي بونا في حاسد ما بجتشو وانيو ما داف بكي بوتان آدم عليه السلام أركته سوني إسا آرسته إسا دلن سيفته دبي بران قبو بونو مخنا في حاسد ما داف آدم السجود دي إلى الرأيون المنسى رنكفل النجين وجه إلى تخينيته تناف ربي سبحانه وتعالى مالك إنه عدو لكم يعني مالك إن الشيطان عدو لكم فاتخذوه عدوا إلى تغيسني إلى تقرد في الرأيقا ننجي ربي الله جدو إلى الرأي المان آدم هند جلس أبا إساني أبا خيني خلص يبدر رأينيو جنة الرباس إيسا إيه سيقلتي الديبئي أبان كينيا توبتي آدم عليه السلام في هاتي تنيا هوانيس توبتني غير ربي ديبئاني ربي توبا ساني كيبالي سنبودا إلماني تسغر غلي جيجو إبليس إلماني جيرا جيجو سببا حاسدوماتين لما فا حاسدوما سينا وانيومان سببا وانيوماتين سببا بوناتين إبليس كان دلقي حاسدومان تون إلمان آدم لما إبليس كيس سين وجين سببا وانيوماتين قابيل في هابيل الجيس أبلي سيسا خانادتك خانباتك سببا مالي خون هابيل هولا بريدا رئيوان تيسوف صدقته قربانا قده خون أمو أيروان قبوف وان انتاني في ديوغا صدقته إبدي سمي نفتي غافسان إبدا نياتا إبدي تساتنا نياتي تناديفتي akkamitti isarraa qeebalamteen irraa qeebalamtu dirdi jechuudhaan obboleessa jeesse mee gartee waanyummaa obboleessa jeesse haasidummaan tana qabdi haasidummaa jechuun maali waan namni qabu takka ifii harkachuu fedhu jechuudha
namaa quudhuu dadhabuu jechuudha waanyummaa jechuun rabbi nama sansiin godhin qabeenya namni tokko qabu ifi hirkachuu makiinaan isaa bultiin isaa yoo tolteef atirraa fudhachuu diiguu haasidummaarraayi si galtee namni tokko yoo ol fuudhames akka gaddeebuu haasidummaan dubbii badduudha obboleeyyan Yuusuf alayhi salaami sababa haasidummaatiin abbaan keenya Yuusuf qofa jaalataa jaalala nuuf hin kennu ajjeesuu qabna jaanii itti wal mari'atanii guddaan isaanii ajjeesinaa jeeni fuudhanii eelat darban wachitti hafanii eelat darbanii naggaadeen karaa deemtu agartee baafnaanis gabricha keenya kanu jalaa bate jaanii gurguratanii lalalalalalal akka inni bootaa guddoo harkatu haasidummaadhaaf isaaf bootaa gaarii quudhuu dhabuudhaan jaalala abbaan isaaf qabu kana quudhuu dhabuudhaan si galtee fuudhanii Masritti gale jechuudha booda harkuma isaa deebi'an akkas namni gaa haasidi bakka san irratti jeesuurraan deemu waan ati qabdu san balleessuurraan deemu haasidummaan lammaffaa keessa jira haasidummaan namni gaa haasidummaa waanyummaan isa keessatti gad hidhatte maal eegala ni beektaa maal eegala falfala nama godhu eegala warra falfala godhu bira deemee dhugoomsee maal jee falfala nama godhe haadha godha obboleeyti godha obboleeysa godha jaarsa gooti maalik gooti ana jaalatu jaanii miilaan bakkatti nama geesse dubbiin akkana rakkoo kanaa tana keessa jirti jechuudha dubbiin haasidummaan namni haasidummaanis waan akkanaa qabdi waanyummaan jechuudha ومن شر حاسد إذا حسد سيقلت حاسد جتون قنيمة طول ربي ست أولي وانا تقبض غانا سر دي فرته إفيركته أتربو نما فدو جتو يودي دكانا قبات أتربدين نركض شفدا مخينا قبات أتربدين نركض شفدا منا قبات أتربدين نركض شفدا وان بلتي قبات أتربدين نركض شفدا وهم هند خيستو خانا جتو حاسد وقاسنجان خانا ربي را سنغورين صدفان دلسو عارا نمني عارو دلنو وقا عاري حق أمرو حق أمرو مالث حق أمرو رانا مدورك دبي قلالتي حق أمرو نمتن ديفتو سوابان عارو داف نمني والقاني ساجرا سلا عاري لكم سيكربين جوت والكاذمين الغيظ والعافين عن الناس عاري لكم سنمني والانباطلو فيديو وللراورابو قل لا وني ولنقول عاري سبب آرات النمني ولا جيسا وبليس جيسا علمو أباد الديرا فري والمرا سبب آراتي مي عاري سبقنا ما جيس ورته أجيتش فدا حق أنا ما درك هم نانياتشو فدا سامتي نياتشو يجو سيقالته نمر رورسو فدا نما قبرون فتشو يجو وامي كقول عاري نمني قا عاري yoona nisan xiqqeessine yoona nisiin xiqqeessine yoona nakkanan goone yoona nakkasin goone jaa aaraas rabbi nurraa qabu aarri waa hedduu balleeysa bulti balleeysa jireenya balleeysa nama wal jaalatu damura aaraas rabbi nurraa qabu aaraas liqimsuu qabna taxumuraa ninga gabaabsaa taxumuraa fedhii nafseeti fedhiin nafsee ilma namaa kana haqa jala deemuu namatti hin dhiiftu ibaada biizii ta'uu sitti hin dhiiftu fedhii nafsee yoo si keessa jiraatte khayrii dalaguu namatti hin dhiiftu fedhiin nafseetun jechuudha hanga nafsuma jala deemu farshuma dhuguu badii dalaguu zinaa dalaguu shahawaat jala deemu salaata irraa rafuu mee fedhiin nafsee waan nama gootu gartee nurraa dhisi boodaan salaata nurraa dhisi kasiin godha nurraa dhisi immoo musalsala tokko jirra nurraa dhisi immoo muuziqaa tokko maarree godhu jirra laal فدين نفسه قرآن الرا جرى موسيقى مسلسلة جرى مالي إبادة الرا خرج لنا أنا ما وفتي فدين نفسه جل ديمونس فدين نفسه جل ديمون حلي أنا مقيست وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى نفسه جل ديمو باتة وأن نفسه في تيور راد أوركتة حق كفر التجوتة حق جل ديمته ور جنة تاتي رب جنة خيس وجنوا أقام تيسو
ديريس فما هذا والله تعالى أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين